Hea kook on, et kook ka on põhiliselt kahest komponendist. Üks on see või noh, tort näiteks, eks ju, et seal on see saiakiht, eks ju, mis on imbunud läbi. Ja siis on vahekihid. Ja siis, kui sa ainult ühte kihti sööd, ainult seda leivaosa või küpsise osa, noh, siis jääb nagu kuivaks, eks ju. Ja kui sa ainult need vaheosasi sööd, et ainult kreemiseid või kohupiima või et šokolaadid või noh, et siis noh, süda läheb lõpuks hakkab läikima. Elus on ka niimoodi, et on nagu väline ja sisene põhjus, nagu Jumal Chaitanya üks salapärane veedades kirjeldatud Goranga, siis selline Jumala kehastus, siis tal oli ka väline ja sisemine nagu põhjus, miks ta tuli. Üks oli see, et ise kogeda seda Krishna preemat, Jumal tuli ise kogema seda, mis tunnevad tema suhtes siis pühendunud. Eriti tema esimene laiendus, siis Radharani, Jumalanna. No selline esoteeriline värk. Ja siis teine, noh, et jagada seda, eks ju, preema rassat, puhta armastuse Jumala siis ja elusolende vahelist sellist intiimset lähedast suhet. Et noh, kaks põhjust, et tema Chaitanya elulugu vaatad ka, et alustas kinniste uste taha, lõpetas ka kinniste uste taga, eks ju, Gambiras, seal Jagannath-puuris, kus ta viimased 6 aastat siis lõpuks oli sellises ekstaatilises igatsuses või pranambas, siis ta ei olnud enam avalik tegelane, eks ju, aga siis vahepeal noh, alguses ka ta oli oma lähikondlastega, lõpus hästi lähikondlastega, vahepeal etapp ta siis jagas seda, noh, vabastas, eks ju, inimesi kehalisest kontseptsioonist ja pakkus neile siis kõige kõrgemat maitset, eks ju, igavest suhet hinge ja ülihinge, Jumala ja elusolendi vahel. Et elus on ka niimoodi, et mõni võib küsida, et noh, et mida siis on rohkem vaja, vaat nagu tort, eks, et mõlemad kihid, et korraga, et on vaja organiseeritud religiooni. Chaitanya Mahaprabhu, kui ta oli Jagannath-puuris, elas ta käis ka 4 korda päevas ikkagi seal Jagannath templis, noh, mis on organiseeritud religioon ja organiseeritud religiooniga on alati kaasas sellised, kuskilt kaob raha, ma ei tea, võim hakkab pähe, noh, ühesõnaga, nagu ikka, tänapäeva inimesed on deklareerunud ja kui on organisatsioon ja kui on juba mitu inimest, siis tekivad konfliktid ja jamad, eks ju, kellel, noh, seal nagu ma ütlesin, kas võim või raha. Või siis üldse, mis kasutatakse siis organisatsiooni religioonid, et mingite kaupmeeste, poliitikute eesmärkide täitmiseks üldse. Et see on ka kõik klassika, aga samal ajal me ei saa öelda, et ütleme, et kui on midagi väärtuslikku on, et kui ma seda ei jaga, ei ürita jagada või organiseerida või kuidagi noh, teisi aidata, kellel on huvi, siis see oleks ka nagu ihnus. Et umbes mõtlema, et et okei, et mul on vaja ainult seda magusat poolt, eks ju, tordi magusat poolt, ütleme, et see saia pool on see nagu väljapoole organiseeritud religioon ja ma võtan ainult seda magusat poolt, olla ise eraldi, oma suhe, minu isiklik suhe Jumalaga, ärge segage mind mateeria ja langed hinge, et mul on oma, et kui on ainult see, siis noh, see ei ole vale, eks ju, aga nad mõlemad oleks nagu ideaalis, eks ju, et sisemine minu suhe, eks ju, kõige kõrgem, mina kõige kõrgem, eks ju, sügav, intiimne, eks ju, see, noh, lähed nagu seda teed, eks ju, sest lõpuks on nagu laps, eks ju, lapsele ka ei lase talle kõike teha alguses, hiljem ta on juba sõltumatu, et olgu seda kaitsed, eks ju, sellepärast on reguleeritud vaimne elu, seda tohib teha, seda ei tohi, kõike võib-olla ei räägita, eks ju, no, algajale vaimsele inimesele ka, eks ju, katuse sõidaks. Kõiki nüansse ta nagunii ei saa aru, ta kaitstakse nagu väike laps, eks ju. Hiljem oled sa juba sõltumatu, eks ju, kus on oma maitse ja sul on oma suhe Jumalaga. Aga ikkagi kaastundes sa saad aru, et kõik on üks tervik, et sa ei saa nagu mina ja Jumal, kui sul on intiimne mina ja Jumal kõige kõrgem, eks ju, siis noh, sa ei saa nagu midagi teha, vaata, sina oled osake Jumalast, teised elus oled osakesed Jumalast. Et ilmselt siin on vaja sellist tervet mõistust ja lähenemist, iga äärmus on halb. Et samal ajal me oleme ikkagi sotsiaalsed olendid, see mitmekesisus on meie ümber ja seda armastust, olla armastatud ja armastada teiste elusootu vahendada seda energiat, noh, Jumal on väga rahul, kui me seda õpime kasutama, mitte ainult ei ole, et noh, et umbes nägemist, et ma olen koopas ära, et mul on kõrini. Et meil on vaja siis mõlemat, sellist intiimset, rahulikku aega, mina ja Jumal, eks ju, minu praktika sügavust, eks ju, ja samal ajal meil on elus olendid ümber, kes on samamoodi nagu meie kehalises kontseptsioonis, vaja armastust, abi, kaastunnet, empaatiat, teadmisi, transcendentaalseid teadmisi, noh, sellega ka ikka tegeleda reguleeritult.